Access granted. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tandil Agdi dari kelas 1 ME Program Studi Teknik Mesin. Di sini saya akan menjelaskan latar belakang mengapa saya memilih judul atau topik mengenai mesin bor pada makalah saya. Yang kedua, kelebihan apa saja yang ada pada makalah saya. Yang ketiga, kendala apa saja yang saya alami pada proses pembuatan makalah tersebut. Baiklah, untuk yang pertama, alasan mengapa saya memilih judul atau topik mengenai mesin bor, karena menurut saya mesin bor cukup familiar bagi saya. Jadi, di sini saya tertarik untuk mempelajari lebih dalam mengenai mesin bor, mulai dari cara kerja, jenis-jenis, sampai ke bagian-bagian dari mesin bor. Oke, untuk yang kedua, apa saja kelebihan dari makalah yang saya buat? Menurut saya, kelebihan dari makalah tersebut adalah adanya gambar yang membantu menjelaskan mulai dari bagian-bagian mesin bor, jenis-jenis mesin bor. Selain itu, juga terdapat penjelasan mengenai prosedur penggunaan dari mesin bor. Untuk yang ketiga, sekalian yang terakhir, kendala yang saya alami pada proses pembuatan makalah saya adalah: 1. Saya tidak memiliki laptop, sehingga saya harus menyewa laptop di warnet untuk menyelesaikan makalah ini. Yang kedua, kurangnya pemahaman saya dalam menggunakan laptop, terutama pada aplikasi Word. Yang ketiga, susahnya saya dalam membuat makalah karena bisa dibilang ini pertama kalinya saya membuat makalah. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih kurangnya saya minta maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.